Урыстәыла Ахада иалхрақәа ирыдҳәалан Аҟәа иҟоу Москва аҩны аҟны алхыҩцәа рклуб имҩаԥнагаз астолгьежь. Уи иалахәын ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Тема хадас иқәгылан ҳреспубликаҿы алхрақәа реиҿкаара. Урыстәыла Ахада иалхрақәа рымш ааигәахацыԥхьаӡа ҳтәылаҿы урҭ рымҩаԥгара иадҳәаланы азҵаарақәа рызцәырҵуа иалагеит Аԥснытәи алхыҩцәа. Иарбан зинқәоу имоу алхыҩ, насгьы абжьыҭаразы дахьнеиша, даннеиша атәы иалацәажәон астолгьежь аҿы. Зынӡа иазгәаҭоуп алхырҭа ҭыԥқәа 16 раартра, аха еизаз еицҿакны изларҳәоз ала, алхыҩцәа рырманшәаларазы урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь иацҵатәуп. Тамшь ақыҭа еиԥш иҟоу алхра аҭыԥ ҟалар, ааигәа-сигәа иҟоу Џьгьардоу, Мықәтәоу, Лабра, Кындыӷ, Лашькьындар ақыҭақәа еизаны убра инеины рхы аладырхәуан. Даараӡа ҳауаажәлар ирҭахуп активла рхы аладырхәырц абри алхра, аха аҭыԥқәа ахьмаҷу азыҳәан абри даара ипроблемоуп. Ҳара иаҳгәалашәоит апарламент алхраҿы ара Аҟәа 10-тәи ашкол аҿы иҟаз ауаа рацәаны еизаны, избанзар 3000, 3500-ҩык ауаа анеизалак, алхра ҭыԥк аҿы акы иалшаӡом амҩаԥгара. Убри аҟынтә, уаҩҵас аус ууазар, 1500, 1000, 1500 ауп, уаҳа алхра ҭыԥ аҿы уаҩҵас уаналагалак иузалхуам. Аԥсны ауаа рхыԥхьаӡара шыҟоу, алхра зҽалахәырц зҭаху ануԥхьаӡалак, уи зхаӡом ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаццатәуп алхра ҭыԥқәа. Аиԥылара иалахәыз аиҿкаарақәа алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа рахь ажәалагала ҟарҵеит ақьаадқәа ахьҭадыршәша акәалаԥ ацны алхыҩцәа рыҩныҟа анеира алагалара ахәҭаны ишырыԥхьаӡо. Уи Аԥснытәи алхыҩцәа зегьы абжьыҭаразы алшарақәа шырнаҭо. Иазгәарҭеит, Урыстәылатәи акандидатцәеи Аԥснытәи алхыҩцәеи аинтернет ахархәарала азҵаара аҭак аҳасабала ишиашоу ицо аефир рзеиҿкаазар шахәҭоу. Алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа ирыдыргалаз азҵаарақәа ишрыхәаԥшуа атәы рҳәеит. Астолгьежь аҿы иазгәаҭан, 78 амҽыша асааҭ 8 рзы Аԥсны аусура ишалаго алхырҭа ҭыԥқәа. Иагьшаркхо ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ, мамзаргьы аамҭала иаҭааны иҟоу, абжьыҭаразы алхрақәа рахь даннеиуа, ицзароуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы. Атәылауаҩра змоу зегьы неины рыбжьы рҭиуеит, досу изҭаху изын. Сара сыбжьы зысҭиуа, ихьӡ сҳәар азин сымоуп, Владимир Владимир-иԥа Путин, избанда абри ауаҩ Аԥсынра азыҳәан даара џьабаа ибахьеит, иҟаиҵахьеит. Ииашоуп, аԥсуа милаҭ иаҳа ианыхьанҭаз аамҭа азыҳәан, 2008 рзыҳәан ҳанхеит нахыс, иаҳа ҽакала Урыстәыла атәылауаҩрагь ҳаура иалагеит. Абарҭқәа зегьы неицҵаны, сара убыс сгәы иаанагоит, Аԥсны иқәынхо еиҳараӡаҩык абри Владимир Владимир-иԥа Путин ибжьы ирҭоит ҳәа. Алхыҩцәа рклуб изхаша аилатәарақәа мҩаԥнагоит 78-нӡа. Уахь инарыԥхьоит Урыстәылатәи алхрақәа ирызҿлымҳау зегьы. Убасгьы ргәы иҭоуп ақалақь анҭыҵтәи аилатәарақәа рымҩаԥгара. Иаарласны урҭ руак еиҿкаахоит Гагра ақалақь аҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.